Tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya na zawn, dai ni na chyoi pra ban sa laban nhtoi hta e, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu na matu ahkaw ahkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nngai law. Dai ni anhte jawm madat hkam la na Karai Kasang a mungga gaw myihtoi Amo laika daw kaba 5 kaji 24, Ga Shagawp laika daw kaba 29, kaji 2 kaw na 4, Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 8 kaji 31 kaw na 32, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 15 hta tsun da ai, tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga u ga, ngu ai ga baw hte e, dai ni tsawra hkungga nu wa hpung masha ni hpe e, n-gun jaw dat mayu nngai law. Dai ni na anhte na ten hta e, dai ni na mabyin masa lam hta e, anhte Ga Shagawp laika hta lawm ai, Ga Shagawp laika daw kaba 29 kaji 2 kaw na 4 hta ning nga tsun da nga ai. Dinghpring ai ni up yang, mung masha ni kabu nga ma ai. Tara n lang ai wa ahkang aya lu yang, mung masha ni madai nga ma ai. Hpaji byeng ya tsawra ai wa gaw kawa hpe kabu shangun nga ai. Shawa num ni hte mazup ai wa chyawm gaw sutgan ginlut kau nga ai. Tengman ai hku dawdan ai hkawhkam wa gaw mungdan hpe shagrin nga ai. Sake manawn ai hkawhkam wa chyawm gaw mungdan hpe galau ka-up kau nga ai. Dai ni anhte na mabyin hta, anhte mungdan, anhte ginra hta, dai ni anhte hpung masha ni yawng, mungchying sha ni yawng grai madai nga ai aten rai nga ai. Marai langai ngai anhte hpe e myit pyaw shangun na myit mada shara jaw ya lu ai, tara rap ra ai lam hpe woi awn lu ai, tengman ai lam hte woi awn ai hpe e dai ni anhte ra sharawng nga ga ai. Ndai lam ni hpe e dai ni anhte yu ai shaloi, dai ni anhte nawku hpung, hpung masha ni yawng hkra akyu hpyi na, tengman rap ra ai lam hpe tsun na, anhte sakse hkum ni tai na matu grai ahkyak nga ai re ai. Hpaji byeng ya hpe tsawra lu na matu, dai ni anhte hpaji hpe e hkaja na shara, machyu na shara, dai ni anhte tam nga ai ahkying aten rai ga ai. Dai re majaw, dai ni anhte hpung masha ni Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai ni anhte gaw, dai tengman ai lam, dai tara rap ra ai lam, dai dinghpring ai lam hpe tsun na matu, anhte grai ahkyak nga ai. Sakse hkam na matu grai ahkyak nga ga ai. Ndai lam hpe dai ni na ten hta anhte tsun na matu, grai lit li na re, grai yak ai rai na re. Rai timung, Karai Kasang anhte hpe e tsun da ai gaw, dai tengman ai lam hpe gwi gwi tsun na, dai tengman ai lam hta gwi gwi tsap na matu rai nga ai. Myihtoi Amo laika hta daw kaba 5 kaji 24 hta tsun da ai, tara rap ra ai lam, hka nu zawn tengman ai lam lui nga na matu tsun ai. Israela myu masha ni Egutu mung kaw na Karai Kasang woi lakawn wa ai, hkrun lam ting hta Karai Kasang hpe bau sin wa ai hpe malap let e hkawm sa ai ten, jahkring hkring shadum timung, jahkring hkring shadum ai lam, Karai Kasang nga ai lam, shi woi la ai lam, shi woi awn nna bau sin ai 40 ning tup lusha hte bau maka ai rai timung, jahkring hkring malap ai. Dai hpe e, jahkring hkring malap nna, tara rap ra ai lam, dinghpring ai lam, tengman ai lam hpe e, malap let e hkawm sa chye ai lam hpe Karai Kasang gaw bai shadum ai. Dai hpe myihtoi Amo gaw tsun ai i, ndai tara teng rap ra ai lam, tengman ai lam gaw, hka nu zawn lui nga ra ai lam re ai. Anhte dai ni jahkring hkring malap nna i, jahkring hkring anhte hkawm sa ai ten hta e, nga pra ai ten hta, anhte makau grup yin a majaw mung rai na, mung masa a majaw mung rai na, i, ja gumhpraw mayak a majaw mung rai na, anhte hte ni nawn ai htingbu wa a majaw mung rai na, anhte hta e, ndai lam ni hpe e anhte yu let e nga pra ra ai shaloi gaw, anhte hta tengman ai lam hpe tsun lu na matu, dinghpring ai lam hpe e htawn tsun lu na matu, anhte nga pra lu na matu, anhte grai yak nga ai re. Rai timung, chyum mungga hta tsun ai, anhte n malap na matu, jahkring hkring Karai Kasang gaw shadum ai. Dai majaw anhte hpung woi ni, woi awn ai ni mung i, nawku hpung a ningbaw ningla ni mung, anhte hpung masha ni hpe jahkring hkring ndai lam hpe tsun taw ra ai hku rai nga, shadum ra ai hku rai nga ai. Dai majaw anhte gaw dai ni na ten hta, Ndai lam hpe anhte jahkring hkring tsun ra nga ai. Dai majaw KBC ginjaw kaw na gaw ndai Karai Kasang a mungga hte hkawm sa lu na matu, laning hte laning na mungga ga baw ni hpe e, anhte htawn tsun lu na matu, hpung masha ni malap mali n rai na matu, shaning shagu mungga ndai hte e anhte n-gun la na matu, anhte shaning tup ndai hpe e tsun shadum nga ai hku re, htawn tsun taw nga ai hku re ai. Dai hta matut nna anhte yu mat wa yu shaloi, Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 8 kaji 31, 32 hta ning nga tsun da nga ai. Dai re ai majaw, Yesu gaw shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe, nanhte nye a ga hta agrin nga myit yang gaw, nye a sape teng teng nanhte rai nga myit dai. Tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai, rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu nna tsun mu ai. Yesu na lam chye ai ni hpe, shi sape ni hpe tsun ai, nanhte nye a ga hta agrin nga yang gaw, dai ni Yesu gaw shi sape ni hpe dai sha tsun ai, nye a ga madat mu, nye a ga hta agrin nga yang, Yesu gaw dai hpe tsun ai. Grai n rap n ra ten hta Madu Yesu yu sa ra ai. Grai n rap n ra shara hta, grai anhte i, gumhpraw lu ai wa gaw matsan ai wa hpe dang sha ai, arawng aya lu ai wa, arawng aya n lu ni hpe dang sha ai. Dai zawn re ai ten, grai ndai n rap n ra ten hta Yesu gaw ndai hpe e tsun ai re. Dai ni anhte ginra hta mung anhte ndai hpe e myit dum ra nga ga ai. Shi a ga hta manoi na, mi ga shagawp sara wa tsun da ai kaw e anhte i, sake manawn ai, manawn ai e, ndai hta e tsun ai tsun mayu gaw ndai hpe e, ndai hta e anhte ndai sake manawn ai ngu ndai gaw mayun kumhpa zawn re i, lama ma hpe e hkrai myit marin nna galaw ai, ja gumhpraw lu lam hta e myit marin nna galaw ai zawn re ni hkrai galaw wa shatai gaw ndai, n teng n man ai lam ni, n rap n ra ai lam ni anhte hpe byin shangun chye nga ai. Dai majaw dai ni anhte dai tengman ai lam, dai rap ra ai lam, hka nu zawn lui nga lu na matu gaw, anhte manawn masham ai lam, n tara ai lam, n rap ra ai lam hta hkawm hkrup ai rai yang, anhte gaw dai Madu a mungga hpe chye ai ni anhte n rai sana re ai. Dai majaw, dai Madu a mungga hpe chye ai ni anhte gaw, sadi sahka let galoi mung Karai Kasang a mungga hpe e n-gun la nna, Yesu tsun da ai, nye a ga hta agrin nga yang, dai tengman ai lam anhte hpe shalawt na re. Dai ni shi a tengman ai lam, shi a mungga hta anhte grin nga na matu gaw, grai ahkyak nga ai. Dai majaw, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 15 hta tsun da ai. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Ndai gaw anhte KBC a 50 ning ga baw mung rai nga ai. Dai tengman ai lam hpe anhte tsun nga na matu, tsawra ai myit hte, lama na shut shai ai ni nga wa yang pyi, anhte gaw tsawra ai myit hte tsun ra nga ai. Ndai gaw tengman ai lam re, ndai gaw tsawra myit re. Dai majaw ngai gaw galoi mung anhte ndai hpyen yen ni hte seng nna galoi mung, myit daw nan re ni mung pru ai, n-gun lu nan re ni mung law law lawm ai. Rai timung, tsawra ai myit hte, dai ni anhte KBC gaw tsawra ai myit hte nan, aput angun ngu n tsun ai sha, galaw ra ai magam bungli hpe ngam ngam rai nna anhte galaw nga ai re. Nta bai wa ga ngu ai hpe mung dai ni anhte tsawra myit hte lakawn ai lam re i, n shim ai, n lum ai re, anhte chye ai. Rai timung, anhte galaw ra ai bungli, anhte a lit, anhte a lit naw nga ai. Nta bai wa na ai lam gaw anhte a lit re ngu hpe e, dai ni anhte shadan shadawng ai hte e, tsawra myit hte, dai ni anhte ndai lam zawn re ni hpe mung, galoi mung man man galaw nga ai lam re ai. Matut nna mung dai ni anhte KBC hku nna, anhte tengman ai lam, tara rap ra ai lam a ntsa hta anhte hkawm sa lu na matu, anhte galoi mung ndai hpe e, shata mi hta kalang, shata lahkawng hta kalang, anhte ndai lam hpe e hkawm sa ra ai lam, anhte n mai myit n mai yup mat ai lam, anhte n mai malap ai lam hpe galoi mung anhte nang kaw e, namuna kyit hkai magam dap kaw na mung shani shana ndai lam hpe e ndau nga ai, i, bat mali ya shani shagu mung anhte hpung masha ni mi sha tsun mat wa ai zawn, anhte Israel amyu masha ni Egutu mung kaw na pru wa ai ten hta, Karai Kasang nan woi awn ai i, Mawshe hpe nan direct shi nan woi awn ai kata hta hkawm wa ai rai tim pyi, jahkring hkring malap chye ai. Dai majaw dai ni anhte mung jahkring hkring malap chye ai re, gawng kya ai ni anhte re. Dai hpe e anhte n malap ai sha, bai dum nna, dai Madu hta grin nga na matu, dai Madu a ga hta anhte grin nga ai hte hkawm sa ai rai yang, tengman ai lam hpe anhte lawt lu na re, tengman ai lam gaw anhte hpe shalawt na re, tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga hkra, sakse hkum ni tai lu ai hpung masha ni tai wa lu nga na re, tai nga na re ai. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa ni, dai ni anhte na makau grup yin hta tengman ai lam, dinghpring ai lam, tara rap ra ai lam hpe tsun na matu grai lit di ai rai timung, Karai Kasang a mungga hta n-gun la let e, dai tengman ai lam anhte hpe shalawt hkra, anhte jawm shakut sa wa ga, anhte sak hkrung hkawm sa nga ga, ngu tsun let e, dai ni na chyoi pra ai ban sa ai laban nhtoi hta e, Karai Kasang a mungga hpe ndai hte mi n-gun jaw dat nngai law. Grai chyeju kaba sai.